maklumat dari panel Authority. Bukan persoalan semasa berkaitan agama, mengikut pandangan ahli sunnah wal jamaah. Santai tapi sampai. Dari lisan sampai ke hati. Bah, Dengar dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah, kembali kita di podcast Bah Dengar Dulu dari lisan singgah di hati yang dibawakan langsung oleh Jabatan Al-Hewal Agama Islam Negeri Sabah. Dan pada hari ini kita ada tajuk tentang membicarakan soal-soal perkara yang kita tidak tahu tentang bulan Ramadan ini. Alhamdulillah. Tapi hari ini saya tidak keseorangan. Hari ini saya dengan panel yang tidak asing lagi, artis kita. Dan saya bersama juga kawan saya moderator yang kalau orang tidak kenal, saya pun tidak tahu. Pasal dia ini artis juga nih, termasuk artis juga. Jadi hari ini bersama sahabat saya moderator, yaitu Ustadz Rani Abdul Rahman, dan seorang panel yang terkenal artis, yaitu Ustadz Ridwan. Alhamdulillah. Apa kabar Ustadz? Alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah. Tapi takkan kita ya 3 orang kan, mesti juga kita raikan tetamu-tetamu, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita teruskan Ustaz. kita tanya dulu kabar orang sana depan. Tanya dulu. Assalamualaikum yang hadir pada pagi ini. Assalamualaikum. Oh, Masya Allah, ada orang. Masih puasa kah? Alhamdulillah masih puasa. Hari ini sudah masuk beberapa Ramadan Ya. dan ada masih beberapa hari lagi. Insya Allah kita diberi kekuatan untuk menyelesaikan Ramadan pada tahun ini. Insya Allah. Jadi kita terus kepada soalan kita lah kan Ustaz. Tanpa kita buang masa, kita akan membicarakan tentang persoalan-persoalan berkaitan masalah dalam puasa kita dalam bulan Ramadan pada kali ini dan hingga tahun. Mudah-mudahan setelah kita tahu jawapan ini, kita mendapat ilmu, pengetahuan bagaimana kita menyelesaikan puasa ini dengan baiklah, insya-Allah. Jadi saya mau tanya soalan pertama, boleh ke Ustaz? InsyaAllah boleh teruskan Ustaz. Boleh bahkan. Nah, jadi kita ni bulan puasa ini, orang yang berpuasa ini, dia ini kadang-kadang dia punya mulut ni bau bah, kan? Memanglah orang berpuasa kan, orang berpuasa. Tapi ada juga orang itu untuk elakkan bau dalam mulutnya itu, dia berus gigi, kan? Dia berus gigi dalam dia berpuasa itu. Jadi soalan yang pertama yang saya mau tanya sama Ustaz ni, apa hukum dia Ustaz? Kita ini gosok gigi dalam bulan puasa ini, apa hukum dia tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada moderator 2 orang yang saya rasa orang yang tidak asing lagi dalam medan dakwah kita, khususnya negeri Sabah. Semua kenal. Kalau yang di tepi itu rupanya seperti Salman Khan, yang di tepi ini insya-Allah seperti Ustaz paling suka artis siapa Ustaz? Paling suka artis siapa? Ustaz Rani lah kali ya. Ustaz Rani. Ustaz Rani artis juga Ustaz Rani ni. Jadi Ustaz, alhamdulillah hari ini kita dapat berkumpul dengan 2 orang, satu barakah kepada kita. Mungkin inilah di antara kelebihannya Ramadan. Dan alhamdulillah Jahins juga telah menghadirkan satu program podcast yang mana menarik hati-hati orang yang ada di sekitar Aswa Muisni untuk sama-sama duduk dalam satu majlis yang namanya majlis, walaupun namanya podcast tapi lebih indah. Majlis ini dipanggil Raudatun min Riyadil Jannah. Kenapa? Orang yang duduk dalam majlis ilmu itu Ustaz adalah seolah-olah dia berada di taman-taman syurganya Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah itu satu kelebihannya. Yang kedua, nanti kalau ada program seperti itu turun saja. Kenapa? Ada Ustaz hadisnya Rasulullah, nazalat alaihi mustakinah, diberikan ketenangan dalam hatinya Bu. InsyaAllah orang yang duduk dalam majlis itu tenang hatinya. Kenapa? Orang yang duduk dalam majlis ilmu itu Ustaz, InsyaAllah pertama hatinya ala bizikrillah, hatinya akan ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga yang sangat-sangat kita dambakan, duduknya kita walaupun tempatnya di ruang lapang seperti ini, ada kolam Ustaz sana,
walaupun seperti ini, pertama tadi seperti duduk di taman syurga. Yang kedua, khaffat bihimul malaikah. Ada malaikat-malaikat yang duduk di samping kita yang berkata, kalamnya cuma satu Ustaz, bilangnya ya Rob, ampunkanlah dirinya. Mudah-mudahan kita yang hadir pada pagi ini diampunkan oleh Allah Subhanahu Tapi wa kan Ustaz, ta'ala. tadi Ustaz cakap pasal kolam tu kan. Jadi kalau orang nampak air itu macam haus pula, ikut haus pula nampak air Itulah itu. juga ujian Ustaz, kan namanya Ramadan ni kan ada saja ujian. Apalagi kalau orang tu nak makan sahur, memang ujiannya dahaga. Tapi itulah yang namanya ujian dalam berpuasa, yang mana Ramadan itu madrasah kepada kita untuk membimbing hati kita untuk tahan segala ujian-ujian diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita bicara tadi Ustaz berkenaan ialah kalau Ramadan ni memanglah orang bilang kita bangun kadang-kadang tak berus gigi apa semua. Mungkin ada orang tak selesa. Kadang-kadang kalau bercakap tu pun Ustaz Rani jauh tu, kenapa kau malu baku Ustaz bawa mulutku. Kan Ustaz Tapi hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bau mulutnya orang-orang yang berpuasa itu kata Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ibarat baunya kasturi Ustaz. Sila betulkan kalau salah Ustaz Ya. Ustaz ini lebih arif benda ni. Orangnya walaupun mulutmu Ustaz bau, tapi di pandangan Allah bau mulut itu adalah seperti kasut. Tapi jangan pula Ustaz, kalau yang tahu kan dia, mulutku bau kan. Jadi kalau boleh, mana tahu Syanu tu kan mencium bau mulut, bau syurga ataupun bau kasturi. Pingsan Ustaz. Datang sama Ustaz Rani mau cium bau syurga. Tapi Ustaz, kadang-kadang Ustaz, dong bilang kalau bau mulut ni orang puasa kan, bagaimana dengan orang yang tidak puasa? Memang bau juga mulut. Mungkin Ustaz ada masalah pada dia punya jarang bersih. Okey. Jadi dia punya sekarang tu dia punya masalah Ustaz kan. Bau mulut orang yang berpuasa itu pertama kita ambil adalah ibarat bau syurga ataupun bau kasturi di pandangan Allah. Tapi jangan pula kalau kita beranggapan makin bau kasturi, enggak. Tapi ada juga di antara kita tu yang tak tahan. Jadi bila Ustaz Alwi tadi katakan, bolehkah aku tu menggosok gigiku dengan Colgate? Okey. Hukumnya dibolehkan, tak batal puasamu. Tapi syaratnya pastikan kau menggosok gigi tu Ustaz, jangan menggosok macam menggosok botol susu, tahu kan digosok berhabis Di dalam. Di dalam berhabis jangan. Kalau yang di luar-luar tu disiring-siring tu ada ubat giginya boleh. Tapi pastikan kalau ada lepas ubat gigi tu, kalau ada terselit di gigi, kalau ubat giginya masa tu Ustaz masih terasa lagi. Strawberry kah kan? Apa lagi? Kalau coklat ada kah Ustaz? Enggak ada, mint saja. Mint. Kalau Ustaz punya apa Ustaz? Biasa Strawberry. mint lah, mint. Mint Mint. Bu, kalau ada rasa mint tu jangan pula sadap pula ditelan. Itu batal. Itu batal puasamu. Kalau time dia gosok gigi terus dia telan tu, hilang dahaga dia. Itu sebabnya bersih waktu itu. Kalau Habibuna Muhammad Ustaz itu ada mengatakan mereka nampak Habibuna Muhammad itu bersiwak ataupun menggosok giginya di siang Ramadan. Di siang Ramadan, tapi ada ulama juga mengatakan bahawa menggosok gigi tergelincirnya matahari itu hukumnya makruh. Kenapa? Jam 12, jam 3, jam 4 ni time lihir ni. Karing Ustaz Jadinya bagus ku membarus giginya. Kenapa? Supaya sajuk juga aku punya leher tu. Itu sebabnya hukumnya makruh Ustaz. Jadi mungkin itu perkongsian kita yang pertama Ustaz. Jadi kesimpulannya Ustaz, bahawa menggosok gigi menggunakan ubat gigi itu tidak akan membatalkan puasa selagi mana bahan-bahan ataupun Colgate tersebut tidak masuk ke dalam perut kita. Wallahu a'lam Ustaz. Jadi kalau mengikut jawapan Ustaz tadi, maksud dia hukum menggosok gigi di sepanjang bulan Ramadan tidaklah batal. Tidak batal Ustaz. Tapi lebih kepada makruh. Makruh. Cuma kena pastikan
Bahawa koget yang kita pakai itu jangan sampai tertelan lah. Jangan tertelan, jangan sampai terasa. Tapi Ustaz, kalau dia balik-balik satu-satu jam harus gigi, satu-satu jam harus gigi, macam mana tu? Itu ada niat tersirat. Itu bergantung, Niat itu tersirat. bergantung niat sudah Ustaz. Kan mana tahu ada tertelan sedikit. Sebab itu kalau kita lihat Bu, ibadah puasa itu adalah ibadah sirriyah. Yani rahsia. Rahsia. Kalau kau akan menipu, orang tak tahu Bu. Ustaz, kalau Ustaz akan menipu, orang menipu puasa ini senang saja. Di rumah mengantam mie goreng, Ustaz makan nasi biryani 3 pinggan, lepas tu keluar rumah, gosok sikit, keringkan bibirnya sedikit, lepas tu jalan pelan-pelan sedikit. Orang tanya, kenapa kau lama? Puasa. Belum ada lagi. Di rumah dia mengantam Maggi, keluar cakap puasa. Itu sebabnya Masalah itu, Ustaz. ibadah puasa Ustaz itu sirriyah. Hendak orang tahu bah kita Ya, puasa. tidak tahu. Betul. Jadi kalau kau menelan ubat Colgate pun orang tahu kau puasa kah indah. Itu karena engkau dan Tuhanmu. Jadi itu soalan yang pertama tadilah. Jadi soalan yang kedua, Yang Ustaz, soalan ni? kedua Ustaz. Nak tanya Ustaz pula lah. Tadi pasal korget kan? Ini pasal ambil darah ni Ustaz. Sebab kita tahu bulan Ramadan ni jarang juga kita dengar orang pergi berderma darah. Tapi manalah tahu dia mau dapat pahala lebih, dia pergi derma darah lah. Okey, jadi tanya sini Ustaz. Apakah sah puasa seseorang yang mengeluarkan darah untuk ujian darah atau mungkin derma darah? Apa pandangan Ustaz insya-Allah? Okey. Bukan pandangan saya Ustaz, pandangan jumhur ulama. Masya Allah. Kalau pandangan saya nak layak. Jadi insyaAllah kita jadi kongsikan. Okey. Bila biasa kalau kadang-kadang jadi persoalan Ustaz. Kita kadang-kadang di rumah ada orang situasinya berbeza dengan kita. Ada orang ada penyakit Ustaz. Penyakitnya setiap hari kena ambil darah. Mau dicek gulanya, mau dicek apa penyakitnya. Dan itu kalau kita lihat adalah konsultasi daripada doktor untuk kebaikan dirinya. Jadi kalau kita lihat, kalau berlakulah di tem itu berlakunya tem pada bulan Ramadan, Ustaz Rani sedang berpuasa, dipanggil doktor. Ustaz Rani datang sini, kenapa mau cek darah? Aku lihat macam ada masalah Ustaz Rani ni ya. Jalan pun bergaut sudah. Nauzubillah Ustaz, contoh. Jadi kan datang Ustaz Rani pun heran, kenapa? Boleh kah aku tu diambil darah? Jadi pada jumhur ulama, kalau kita lihat hukum tu, hukum yang membatalkan puasa itu pertama makan dan minum Ustaz. Kalau kau makan dan minum batal. Tapi kalau bab darah Ustaz, kalau contoh Ustaz kena ambil darah, yang terbatalnya tu bila Ustaz ambil darah tu, Ustaz ambil, Ustaz minum, batal. Maksudnya selagi hanya sekadar untuk diambil, itu tidak akan membatalkan puasa. Jadi tidak ada masalah. Ataupun lagi kalau Ustaz katakan tadi, Ustaz contoh Ustaz Alwi, mungkin Ustaz Alwi ini mau menderma darah, pun tidak akan membatalkan ibadah puasa kepada mereka yang ingin menderma darah. Apalagi Ustaz, kalau orang itu sakit gigi, kadang-kadang kan ada ucap, aku ni sakit gigi dalam bulan puasa, bolehkah tu kalau aku tu cabut gigi? Dari kata jumhur ulama, membolehkan kau mencabut gigi selagi mana gigi tersebut tidak kau talan. Boleh, tidak ada masalah. Okey, wah. Jadi jangan ditalan. Jadi yang membatalkan puasa itu sesuatu yang masuk ke rongga kita, tapi kalau yang keluar daripada badan itu sendiri tidak akan membatalkan ibadah puasa. Ini samalah dengan hukum berbekam ni Ustaz dah. Berbekam. Bekam keluar darah. Ustaz pernah berbekam Ustaz? Kalau bulan biasa tu ya. Kalau bulan Ramadan ni jarang kita berbekam. Kalau bagi Ustaz lah, pengalaman Ustaz sendiri kalau berbekam tu apa kelebihannya? Orang cakap kalau berbekam ni stamina tambah Ustaz, biasa. Betul, insya-Allah. Tapi Ustaz, saya pernah terbaca satu hadis, dia cakap Nabi SAW itu pernah berbekam dalam bulan Ramadan. Masya Allah. Saya pernah itu berlaku di zaman itu Rasulullah. Ada satu hadis dia cerita begitu. Nabi SAW pernah berbekam dalam bulan Ramadan. Tapi dan saya pernah baca lagi, dia cakap seandainya kita ini derma darah. Kalau derma darah ini mengeluarkan, bukan memasukkan. Macam Ustaz tadi cakap kan. Jadi dia cakap perkara itu harus, tapi kalau seandainya sampai memudaratkan, sampai kita ini terlampau lemah betul,
maka itu jatuh makruh lah. Dia Makruh. tidak sampai haram lah, jatuh makruh. Tak sampai Betul. membatalkan Ustaz. Tidak membatalkan. Itu yang saya Masya Allah. pernah nampak lah. Jadi saya rasa sebagai penambahan sedikit tu kan, dia cakap Nabi SAW pernah berbekam. Jadi bekam itu mengeluarkan darah juga, Betul. sama juga tu kan. Jadi sama lah kali itu. Ustaz Alwi sini pernah bekam Ustaz? Saya selalu sebulan sekali, kadang-kadang 3 bulan sekali lah. Nanti untuk Ustaz Alwi bawa Untuk saya. nampak sehat. Jadi Ustaz, itu soalan yang pertama tadi. Jadi ada juga orang bertanya nih. Jadi ada orang bertanya apa dia jawab? Apa hukum berpuasa bagi mereka yang mempunyai penyakit kronik tetapi diharuskan berbuka? Apa hukum dia tu? Jadi dia cerita ni ada orang yang sakit. Jadi orang sakit tu uzur lah kan. Jadi apa hukum dia berbuka lah? Singkat soalan dia begitu. Apa hukum dia berbuka puasa itu ketika sakit? Okey. Bila Ustaz Alwi tanyakan tadi berkenaan dengan orang sakit, orang yang uzur, mungkin dalam Al-Quran ada menjelaskan ini khusus untuk mereka Ustaz. Bila Allah katakan soal Al-Baqarah 184, allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bila mana ayat ini dijelaskan kepada kita bahawa golongan ini diberikan satu kemudahan, golongan ini diberikan satu khusus yang mana walaupun mereka ini tidak diwajibkan untuk berpuasa, tapi mereka diwajibkan untuk membayar fidyah atau memberi makan orang miskin. Allazina yuti'unahu tu kalau kita faham dari segi bahasanya adalah orang yang tidak berkemampuan. Orang yang tidak berkemampuan ni Ustaz, pertama mungkin sakit ataupun keuzuran. Tapi Ustaz kadang-kadang kalau orang Ustaz bukan apa, dia faham ayat ni macam ni. Ada ayat Al-Quran bilangnya begini, kalau kau tergolong yang dalam allazina yuti'unahu, orang yang tidak berkemampuan ataupun yang dalam itu sakit, kau tidak wajib berpuasa. Maksudnya ada kemudahan yang Allah berikan khusus kepada orang seperti itu. Jadi ayat ini diambil, jadi balik-balik ke rumah Ustaz sungkai. Ditanya, kau kenapa sungkai? Sakit. Padahal migrain saja. Jadi tanya, sakit apa kau? Jerawat. Masya Allah. Jerawat sakit. Bu, nih ayat tersebut walaupun ia mengatakan bahawa yuti'unahu, kita kena kaji siapa golongan sakitnya yang macam mana. Kalau setakat sakit jerawat masih lagi wajib Ustaz untuk berpuasa. Tapi yuti'unahu itu yang tidak wajib, itu ya orang-orang yang pertama sekali penyakitnya kita kena cek. Kalau ia berpuasa menambahkan kemudaratan pada penyakitnya, maka dia diperbolehkan untuk berbuka. Kalau setakat sakit gaut, okey masih kah? Siapa Ustaz pernah gaut? Tidak. Ada Ustaz Rani? Masih okey, sehat lah. Masya Masih Allah. sehat lagi, alhamdulillah. Nah, kalau penyakit tersebut menyebabkan kau berpuasa bertambah sakit, maka kau diperbolehkan untuk berbuka. Yang kedua, kita lihat penyakit tersebut. Adakah penyakit tersebut kalau kau berpuasa lambat sembuh, pun kau boleh diperbolehkan untuk berbuka. Dan ketiga, bila mana kau meneruskan puasamu, dikhawatirkan ketika kau berpuasa, penyakitmu menyebabkan kepada kematian, maka kau diperbolehkan untuk berbuka. Tapi diwajibkan kepadamu fidyatun ta'amu miskin, untuk memberikan makan kepada orang-orang miskin. Jadi di sini orang-orang yang sakit nih Ustaz, kita kena lihat sakitnya dia Ustaz. Jangan main ambil asal sakit je, hendaklah aku puasa. Kenapa? Sakit aku. Jadi kita kena lihat, paling bagus kita jumpa doktor tersebut Ustaz, tanya dulu, kalau aku puasa macam mana? Aku ni sakit begini. Kalau doktor pakar lah Ustaz. Janganlah Pak doktor yang anda berketentuan. Kan nanti dijumpai doktor di kampung air, itu masalah tu Ustaz. Saya ingat Ustaz macam yang Ustaz sebut tadi tu kan, mungkin ada juga dalam ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala sebut, faman kana minkum maridun aw ala sabrin fa'iddatun min hayyamin uqar. Kan ada ayat yang lebih kurang sama. Lebih kurang sama. Makna seperti mana yang Ustaz bagi tahu tadi, maksudnya sesiapa yang dalam keadaan sakit atau musafir, maka dia ganti puasa dia pada hari yang seterusnya, hari lain. Maksudnya ini bermaksud mengqadakkanlah. Mengqadakkan maksudnya puasanya. pesakit ni kalau kita tengok Ustaz,
dalam kategori sakit ni, kalau pandangan ulama ni, ada penyakit yang tentu boleh sembuh, ada penyakit yang tidak tahu sembuhnya bila. Contohnya mungkin koma, Ustaz. Kita nak tahu bila. Mungkin kalau saya rasa, kalau bagi pandangan saya, Ustaz, kalau yang koma tu mungkin kalau sudah sampai 5 tahun tak bangun-bangun, mungkin diwajibkanlah tu yang dikatakan fidyatun ta'amu miskin. Maksudnya bagi fidyah sajalah. Fidyah sajalah, Ustaz. Tapi kalau macam sakit-sakit yang sakit minta kepala, puji itu, Ustaz, rasanya dikira uzur, kata Ustaz. Itu tidak diterima lah mungkin. Sebab kadang masyarakat kita ni bila mana sebut sakit, kadang-kadang sakit hati pun dia bilang sakit juga. Tidak. Sakit yang paling bahaya, Ustaz, sakit melihat kebahagiaan orang. Cuma tadi Ustaz ceritakan fidyah tu, jadi dia cakap membayar fidyah. Jadi kalau kita di negeri Sabah ini, fidyah itu kita bayar di Perbadanan Baitul Mal negeri Sabah itu sebanyak 1 hari yang kita tinggalkan itu RM1.90 1 hari. Jadi itu 1 mud, yaitu 1 mud itu bersamaan dengan 600 gram. 600 gram makanan pokok lah satu hari punya. Jadi itulah kalau kita bayar RM1.90 yang kita tinggalkan selama 1 hari itu. Jadi kalau kita tinggalkan dalam 5 hari kah begitu kan? 5 hari kita sakit yang sangat teruk. Begitu contoh dalam 1 bulan lah pun kita tinggalkan. Jadi kita kiralah RM1.90 tu kali dengan 30 hari. Jadi bayar di Perbadanan Baitul Mal negeri Sabah kan. Tidak ada masalah, mau bayar sendiri pun boleh. Boleh rujuk juga tuh. Ya. Boleh rujuk, boleh telefon, tanya berapa kadar dia hari ini. Iya, kan? boleh rujuk di Perbadanan Baitul Mal negeri Sabah. Jadi kalau mungkin ada kita punya penonton yang beliau-beliau yang sudah uzur, nak puasa, mungkin boleh rujuk ke sana, Ustaz, untuk berkenaan dengan fidyah ni. Iya, betul. Jadi sebelum itu saya mau tanya soalan yang keempat, yang terakhir, yaitu apakah hukum wanita hamil atau menyusui yang khawatir akan kesehatan diri dan bayinya? Jadi apa hukum dia, Ustaz? Wanita yang sedang hamil lalu dia ataupun menyusui, dia berbuka puasa karena dia khawatir terhadap dirinya ataupun bayinya itu. Apa hukum dia itu, Ustaz? Okey. Makasih kepada Ustaz Alwi. Okey, bila kita bicara tentang wanita mengandung kan, wanita menyusu, pasti ibu-ibu di sana tu mesti tahu, pernah ada pengalaman kan, betul kan? Ibu yang menyusukan ataupun yang mengandung itu masih wajib untuk melaksanakan ibadah puasa selagi mana ia ada kemampuannya. Maksudnya tidak ada alasan kalau ibu-ibu tu kadang-kadang ya rasa, aku tahun ni tidak puasa. Kenapa? Aku mengandung. Aku tahun ni tidak puasa, Ustaz. Kenapa? Aku tahun ni menyusukan. Tidak. Hukum wajib puasa masih berlaku pada dirimu. Tapi kau diperbolehkan untuk berbuka puasa ketika mana kau merasakan kalau puasamu itu memberikan mudarat kepada dirimu. Contoh mengandung. Ustaz pernah mengandung? Tidak pernah. Mengandungkan pernah. Mengandungkan pernah. Berapa orang terus? Okey. Mengandung, kalau Ustaz Alwi mengandungkah atau dikandung? Dikandung lah. Dua-dua belum lagi. Sejarah tu kalau lelaki yang mengandung. Okey. Kalau mengandung, selagi mana tidak memberikan mudarat pada diri, maka dia wajib untuk berpuasa. Tapi kalau wanita, ibu tersebut merasakan kalau dia berpuasa tidak larat, mempengaruhi kesehatannya, mempengaruhi janinnya, maka dia diperbolehkan berbuka. Okey, syaratnya kau tidak ada kemampuan soal lemas. Ada lagi kalau ibu-ibu kalau tidak minum sehari, kalau yang menyusukan tu tidak ada air susunya. Kan? Ada pengalaman dah bukan? Saudara ni habis kena anak ke kena ayah? Air susu Untuk anak. Untuk anak. Okey. Jadi maksudnya di sana menjelaskan kepada kita bahawa hukum itu masih melekat pada orang yang mengandung dan menyusukan. Maka diperbolehkan padanya untuk berbuka bila mana hal tersebut memudaratkan kepada diri dan kandungannya. Jadi maksudnya kalau untuk ibu yang mengandung ataupun ibu yang hamil dan menyusukan anak, dia boleh dibagi option lah.
Dia bagi pilihan. option. Sama ada mau puasa teruskah atau tidak puasa. Puasa. Tapi kalau yang lebih baiknya, kalau keadaannya itu tidak mengizinkan, Tidak mengizinkan, mudarat maka banyak, maka lebih baik dia tidak ataupun berpuasa lah. dibagi rukhsah lah. Okey, rukhsah lah, keringanan dia panggil lah. Kepada Rukhsah ni ibu-ibu. keringanan insya-Allah taala. Jadi insya-Allah tuan-tuan, kita akan berhenti rehat sekejap. Tidak ada minum Jangan tanya ada minum kan Ustaz. Kita rehat sekejap untuk memberi panggil peluang kepada penonton untuk bertanya nanti dalam beberapa minit ni. InsyaAllah kita rehat dalam 10 minit dan kita akan sambung semula podcast kita, iaitu dengar dulu dari lisan Singgah di hati. InsyaAllah ta'ala. Jadi insyaAllah jangan kemana-mana, bersama kami lagi.